Яҙып ҡына ҡарайыҡ та егет тәүҙә. Әллә башлайһың? Нимә ул туған тел? Туған телдең әһмиәте нимәлә? Ошо хаҡта һөйләү өсөн иң тәүҙә Урал Батыр эпосынан өҙөк алайым. Хәҙер эпостан өҙөк мин. Эпостан өҙөктө нитмәгән яттан белмәйем. Былай ғына әйтәйем. Так, илгә җавап бирә. Икенче өҙөгөн алайым да. Яңынан башлайбыҙмы? Яңынан башлайбыҙ. Бында аҙаҡ ҡалды. Үҙегеҙ эшләп алабыҙмы? Эшләр бында. Башлабыҙ. Нимә ул туған тел? Туған телдең әһмиәте әлбиттә бик киң. Аны һөйләп тә, аңлатып та, аңлап та бөтөрлөк түгел. Шулай да Урал Батырҙан өҙөк әйтеп китәйем әле. Урал Батыр эпосында шундай юлдар бар. Ҡәһҡәһенең улы Зәрҡүбде Урал ҡотҡарғандан һуң Зәрҡүб шул тиклем ныҡ ҡыуана һәм атаһын йылан батшалығын еңеү юлын өйрәтә Урал Батырға. Һәм ул әйтә, атайымдан тей, ни теләһәң шуны һора. Ул һиңә байлыҡ тәҡдим итер. Алданма, һылыу ҡыҙҙар тәҡдим итер. Алданма, тик телен һора ти. Бына ошо телен һора тигән һүҙҙәр мине тәрән уйға һалды. Нимә ул тел? Шуға ошо уҡ эпостан илгә йола булырҙай һанап килгән заңым бар тигән һүҙҙәрҙе әйтеп, үҙемдең бына ошо йәшкә еткәнгә тиклем күҙәткән, һыналған тәжрибәмдән сығып, туған телдең беренсе әһмиәтен әйтеп китергә дип уйлайым. Иң элек туған тел һинең өсөн, минең өсөн, балам өсөн, ата-әсәйем өсөн нимә ул? Ғөммән туғанлыҡ мөнәсәбәтен нығытыу өсөн, ғөммән халыҡ өсөн. Кешелек донъяһы яралғандан алып, беҙ һөйләшәбеҙ икән, беҙ хәрефтәр теҙмәһе менән түгел, һүҙҙәр ул хәрефтәр теҙмәһе түгел, өндәр тупланмаһы. Беҙ өн аша һөйләшәбеҙ, өн аша аралашабыҙ, һүҙҙәр бар булған икән, улар бөтәһе лә өн аша бар булған. Бына ябай ғына әйтеп әйткәндә, бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ бит инде, ауылда көтөү ҡайтып килә икән, мәҫәлән, кәзә, һарыҡ көтөүе. Шәп итеп килгән кәзә ҡапыл туҡтай да һәм иҫенә төшә. Бәй, аның бәрәсе тороп ҡалған бит. Һәм нимә эшләй кәзә? Кәзә баҡыра. Һәм тау битендә ятып ҡалған тиҫтәләгән бәрәс араһынан фәҡәт уның ғына бәрәсе уға яуап бирә. Алар өн менән тоташты. Йәки бына йәйгеһен һыуҙа йөҙөп йөрөгән ҡаҙҙар йәки өйрәк үҙҙәрен бәпкәһен юғалта икән, бер ваҡытта ла сит бәпкә эйәртеп ҡайтмай. Ул фәҡәт үҙенең генә бәпкәһен эйәртеп ҡайта. Шулай итеп, йән эйәләре үҙҙәре үҙенең балаһы менән, инәһе менән өн аша тоташа. Тимәк, өн кешене яҡынайта. Өн кешелә һөйләшкән саҡтала бик ҙур әһәмиәткә ия. Беҙ нимә эшләйбеҙ? Бала тыуғас та, уның маңлайы киң, йәки мәмәй тиһә мамы тип әйтте, йәки ығы тиһә егет тип әйтте тип уйлайбыҙ да баланы юғары уҡыу йортона инергә әҙерләй башлайбыҙ. Һәм бала тыуғанда уҡ беҙ тыуған өндән айырып, уны икенсе телгә күсерә башлайбыҙ. Фәҡәт беҙ балаға юғары белем биреү, уны ҡайҙалыр уҡырға индереү һәм башҡаны ғына маҡсат тип ҡуябыҙ, ләкин үҙебеҙҙең күңелебеҙҙе өҙәбеҙ бала менән, ата-әсәй менән, ғөмүмән туғандар менән беҙ күҙгә күренмәгән нур менән тоташҡанбыҙ. Өн аша тоташҡанбыҙ. Һәм икенсе өнгә күсеү, икенсе өндә һөйләшеү, икенсе өндә иркәләү, икенсе өндә исем ҡушыу,
Ана булар бөтәһе лә безнең күңел нурларын үзе.